Let's go, Lakers! Let's go! Oy, Lakers. Talo Warriors sa race to 10, ha? Bawi kayo, guys. Kapag nanalo yung Lakers dito, tagos na naman yung parlay natin. Pero mamaya na yan. Dito muna tayo sa race to 10. Daddy Luka pala. Ay, short. Diretso sa short lang. Hardware. Shot clock. 4-3. Ano ba yan? Huwag yung patrasin yan si Harden, pare. Pag yan ang uminit, delikado. Bawi tayo, bawi. Sige na, papaldo na naman yata yung parlay. Pati yata pang New Year, secured na. Kapag nagkataon. Marcus Smart, libre. Bulturok. Down. Pensa. Kawhi. Loh! Ang inakala ko, ano ba yun? Ala ka, Lakers. Tira, gusto, Ribbon, ayaw. Aray ko. Uy! Tangina, muntik pa maagaw. LeBron! Ay! Malamig yung Lakers, pare. Anong nangyari sa inyo, Lakers? Kalbo? Rebound. Tanginang, swerte naman nila sa rebound, pre. Ano ba tong Lakers na to? Ano to, pusoy? 7-0. Hindi magandang pangitain to. Ito, Signos. Yan na, Jake. Tong ina mo, lamog na yung ring sa inyo, Lakers. Walang ya kayo. Lolo Bron, ikaw na nga, Lolo Bron. Umpisa mo ng opensa nyo. Lolo Bron. Nice one. Jake. Balik mo, Jake. Isa pa, Lolo Bron. Isa pa. Yan. Ganyan dapat eh. Turn around to, fade away. Oh! Wala ka. Ano ba yun? Lamog na yung ring nyo, Lakers. 0-7. Ano to, pusoy? Giatay, Lakers. Hindi magandang pangitain to, ha? Ang parlay ko, kayo na lang hinihintay, oh. Subak. Ang laki talaga ni Subak, pare. Ang hirap igilan sa ilalim. 9-0? Ang ina naman. Ano to, joke? Daddy Luka, ikaw na nga. Pasok mo. Putang ina, lamog na yung ring nyo. Anong nangyari sa Lakers ko? Hindi pa yata nag-aalmusal yung mga to. Ilaban nyo na lang. Sige, kahit ilaban nyo na lang. Nako. Rebound. Nice one. Basket na tayo, Lolo Bron. Ano ba naman yan? Score natin itlog, oh. Lolo Bron. Ayun na, Lolo Bron. Step back. Bang! Yan na. Eto na yun. 9-3. Magiging 10-9 yan. Tignan nyo, ha. Tignan nyo, comeback yan. Reverse sweep na yan, pare. Depensa lang. Daddy Luka versus James Hardware. I-step back. Sabi ko na eh. Sabalay mo muna. Allah! Yun o! Kalabang lang natanda! Ipanalo nyo na lang yan, pare. Ang daming nakasalalay yan. Panalo nyo na. Please.